Borma ang oblano ani bahano kurui noi ang bahano khlai obni bagino chung tini nok kaisa tai borong nok kaisa tai changkap bapti charge tai bamon sora bapti charge jutho babe chung o program no khlai nan thangka ar obni bagino chung belai khuji tini ni salo belai tongthoga obni bagoi kaito no bang hambai di je o somoyo sujug kaham jora kaham duman bagino hambai di kaito bo kamingo abong kai bamon sora bapti charge Borma, anda dah suruh mana, anda bono ang dada khai. oh mahima to katini dara katar manola Kahanong klematong khai. oh bengka thia sang dara hi chong thane plena